Үтүө күнүнэн! YouTube ханаалыгар Кыым хаһыат суруналыыстарын сырдатар биэриини саҕалыыбыт. Биэриини Кыым хаһыат суруналыыһа Оксана Жиркова ыытабын. Киһи олоҕун тухары араас кэмҥэ араас идэлээх, интэриэстээх, олоҕу уратытык көрөр дьону кытта көрсөн алтыһар. Мин бу Туймаада хочотугар үктэнэн, Кыым хаһыакка үлэлээн саҕалыахпыттан оннук дьону кытта өссө элбэхтик алтыһар буоллум. Кинилэр ортолоругар мин бэйэм суруйар дьоруойдарым, ыйытыкка кыттыыны ылар биир дойдулаахтарым, дьарыкпынан алтыһар доҕотторум, ону тэҥэ күн ахсын алтыһар, бииргэ үлэлиир биир идэлээхтэрим бааллар. Бүгүн мин бу студияҕа ыҥыран олорор киһим бэйэтэ эмиэ олус интэриэһинэй көрүүлээх, орто дойдуга кэлиэҕиттэн интэриэһинэй суоллаах-иистээх. Онон дьэ кинини кытта сэһэргэһии олус интэриэһинэй буолуо диэн мин эрэнэбин. Дьэ, билсиҥ, Кыым хаһыат суруналыыһа, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Саргылана Багынанова. Оттон Саргылана Ивановна саха киһитэ кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын сураһан кэпсэтэн саҕалыыр. Ата мин эн тускунан бэккэ диэн билэбин. Ааҕааччыларбыты билиһиннэрдэххэ төбө Саргыланалыын остуолбут да кэккэлэһэ турар, онон күн ахсын хайдах-туох солуннаахпытыттан саҕалаан, хайдах олорорбутун, туох дьарыктаахпытын бэккэ билэбит эрээри, дьэ, хаҕалыахха. Эн бастаан бэйэн дойдуҥ, төрөппүттэриҥ, бииргэ төрөөбүттэрин туһунан кэпсээ эрэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕото буолар быһыытынан дьэрэ. Оту мин бэйэм Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуутуттан төрүттээхпин. Биһиги мин төрөппүттэрим Иван Степанович Багынанов уонна ийэбит Анна Ивановна Яковлеваларга уон оҕолоох ыалга мин алтыс оҕонон күн сирин көрбүтүм. Алта уол түөрт кыыс оҕолорбут. Онно төрөөбүт төрүт түөлбэбитигэр биһиги оскуоланы үөрэнэн бүтэрбиппит, оҕо сааспыт барыта онно ааспыта. Билигин даҕаны бу 95 сааһыгар сылдьар ийэбит Анна Ивановна Яковлева биһиги кэккэбитигэр баар, этэҥҥэ сылдьар, билигин даҕаны бэрэскитин астыыр, сахалыы лэппиэскэтин буһарар, көбүөрдүүр. Онон оттон бу элбэх оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин ортотугар биһиги үөрүүбүтүгэр этэҥҥэ сылдьарыттан биллэн турар биһиги үөрэбит. Аттыба Анна Ивановна бэрэскитин, чэйин эмиэ амсайбыт киһибин. Чахчы наһаа сырдык кырдьаҕас, билигин даҕаны оҕолоругар бастаан үөллээн, сүбэ-ама буолан көмөлөһөн олорорун истэн үөрэбит эрэ. Чоттон Харгыланаэн бу орто дойдуга эрэккэстик кэлбит киһигин. Биир хааҕа иккиэ буолан төрөөбүт игирэ аҥара буолаҕын. Мин чэ холобура бэйэм игирэлээх дьоҥҥо наһамсыыр этим. Иккиэ буолан урут тэбис тэҥҥэ таҥнар хырыһаллатаа кыргыттарга, игирэлэргэ наһамсыырар буолар этим. Онно хайдах эрэ бу игирэлэр кыра эрэ сылдьан биирдик таҥналлар дии саныыр этим. Онтон эһиги бу билигин ыал эбэлэрэ даҕаны сааска буолар сааска кэлэн бараҥҥыт биһилэххитигэр ытархаҕытыгар атаххыт таҥаһыгар диэри бииргэ таннаргытытта ити сөҕөбүн һэп. Ону дьэ ити игирэ аҥара буолуу туһунан эн көрүүгүнэн дьаһанаан истиэхпин баҕарабын. Дьэ Оксана олох сөпкө эттиҥ, тоҕо диэтэххэ биһиги иккиэн биир хааҕа төрөөбүт игирэлэр диэн ааты сүгэ сылдьабыт. Онон биһиги бу дьылҕа билэҕинэн бу аан ийэ дойдуга игирэ буолан кэлбиппитинэн күн баччатыгар диэри наһаа киэн туттабыт. Кыра эрдэхпититтэн күн бүгүҥҥэ дылы бачча ааспытыгар диэри биһиги таҥаспыт барыта биир. Хаһан даҕаны тус-туһунан таҥаһылбаппыт. Маҕаһыыннарга бардахха биһиги барыта иккилии устуканнан ылабыт. Маҕаһыыҥҥа биир устука баар буоллаҕына биһи ылбаппыт. Онуттан мин киниттэн 10 мүнүүтэ аҕабын. Кини миигиттэн 10 мүнүүтэ балыс. Сардаана диэн ааттаах уонна эмиэ суруналыыс. Киин куорат хаһыакка суруналыыстыыр. Ото биһиги иккиэн айылҕаттан айдарыллан кэлбит суруналыыстар буоллахпыт дии. Уопсайынан биһиги аймахха аҕабыт, уонна бииргэ төрөөбүттэрбит суруйаллар этэ. Онон биһиэхэ суруйар дьоҕур хааммытыгар бар буоллаҕа дии. Балыс буоларын быһыытынан мин балтым бэйэтин холобура кэтэр таҥастарын, былааччыйаларын, көстүүмнэрин сабынан бэлиэтиир өҥнөөх сабынан. Онтон мин улахан киһи буоларым быһыытынан оннук тугу Бэлиэн туруорбакка. Онтон түппүлэлэрбитин кини тыҥырахлааҕынан сотор бэлиэлээх. Чэ таҥаспытыгар буолла мин биир размер арыы улаханы кэтэбин уонна киниттэн биир-икки сантиметр арыы үрдүкпүн. Ол эрэн иккиэн бииргэ турдахпытына Оччотон баччаҕа диэри биһигини бииргэ үөрэммит кылааспыт оҕолоро баччааҥҥа диэри араарбаттар. Ол эгэ мин биһигини билэр дьоннор, коллегалар тустарынан этэ да барбаппын. Оттон маннык көрүдьүөс түгэн буолааччы мин холобура билэ оҕолонон олорор кэммэр киниэхэ киин куоракка үлэлиирин саҕана бараммын кинини холбуйаммын ый-ыйдаан үлэлээччибин. Ону чэ ол кини хоһугар олоро суруналыыс кыргыттар билээччилэр, онтон атын били бухгалтериялар, иҥин диэбит курдук үлэһиттэр олор. биллэн турар биһигини араарбат буоллахтара дии. Онон уопсайынан бу биһиги игирэлэр көрүйүөстэрин туһунан кэпсээтэхпинэ элбэх буоллаҕа күлүүлээх түгэннэр. Аны оскуолаҕа биһиги бастакыттан төрдүс кылааска иккиэн биир парта олорон үөрэммиппит. Ону буоллаҕына билэр предмеппитинэн учууталбыт ыҥырдаҕына ол билэр үөрэтэн кэлбит аҥарбыт туран үөрэтээччи. Ол иһин биһигини бэһис кылаастан ыла А уонна Б кылааска эпикалы бириигэбэрдээннэр оскуоланы уон кылааһы бүтэриэхпитигэр дылы тус-туһунан кылаастарга үөрэнэн бүтэрбит. Ол онтон эрэйдэнэр этигит дуу, бэйэ-бэйэҕитигэр тардыһаҕыт буллаа дии. Биллэн турар, бу билигин санаатахпына итинник араарбыттарын иккиэн олох сөбүлээбэппит. Хом ханыыбыт. Тоҕо биһигини ити төрдүс кылааска үөрэммиппит кэннэ оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы өссө алта сыл үөрэнэрбитигэр итинник туһунан араа. Чуоларын биир өттүнэн эмиэ чуойдаах курдук буолааччы тоҕо диэтэххэ били кинилэргэ уруок буолан бүппүт буоллаҕына, отон билигин туох кистэл кэлиэҕэй элбэх ылааспытын кэнниттэн бэйэ-бэйэбитин тэтэрээппитин бэрсиһэммит оттон устуһан ылааччыбыт. Үчүгэйэ ол. Туоххутугар чити үөрэххэ дьоҕурга хайаҕыт ханнык предметкэ ордугуй холобур иккиэн хахалы хуруйаҕыт иккиэн тылга шөйгүт быһылаах онтон атын предметтэргэ хайтах этигит Дьэ ити тылга дьоҕурдаах дьоннор биһиги эрэ буолбатах быһыылаах уопсайынан суруналыыс эйгэтигэр кэллиэгэлэрбитин кытта билсистэххэ бары ахсааҥҥа оскуолаҕа сылдьан хайыыллар эбит арый били ылын ылымматтар эбит ол да сиэринэн биһиги эмиэ ахсааҥҥа ахсааҥҥа оттон ыараханнык үөрэнээччибит тоҕо диэтэххэ били билиҥҥи тылынан гуманитарийдар буоламмыт биһиги нуучча тылар уонна саха тылын уруоктарыгар ааһан иһэн били өйтөн хоруйуулары аа дьуһуруйааччыбыт. Онто ити күлүүлээх түгэннэри то биирим эмит таарыйан ылабыт да холобура ханна бутуйан дьону дьээбэли хоруйан дьээбэлиир этигит дуу эбэтэр хайдах буолааччыны оскуолаҕа үөрэн аһартахпытына күһүн Чаглысов Иосип Иосифович диэн математика учуутала хаҥа үлэлии кэллэ. Оччолорго биһиги алтыс кылааска үөрэнэбит. Ону өлүү болдьохтоо мин кинилэр кылаастарын аттыгар тиийэммин истиэнэ хаһыатын көрө турдахпына, ол учуутал миигин көрөн баран Багынанова эн киирэҥҥин бу кылааскын дьаһай тоҕо дьаһайбакка тураҕыный диэн миигин саҥарда ону кытта мин наһаа соһуйдум аны аан бастаан көрөр учууталым уонна оччо кыра эрээрибин иһин толлубаккабын ол тоҕо мин эһи кылааскытын киирэн дьаһайыахтаахпыный диэн бараммын баран хааллым. Онтон ол учуутал барахсан учительскайга киирэн ити Багынанова инниттэн эппиэттии турар тоҕо итинник хайы онтон учууталлар эттэхтэрэ дии итилэр икки устуукалар игирэлэр ол иһин инник эппиэттииллэр. Онтон уонна оскуоланы бүтэрэн баран эмиэ сиэттиспитинэн ыраах барбыккыт. Онтон биһи эйигин Узбекистан курдук дьэ дьикти дойдуну кытта ситимнээх дьон буоларгытын билэбит. Узбекистан эһиги сүрэххитигэр, дууһаҕытыгар дириҥник иҥэ сылдьарын оттон биир бэйэм үчүгэйдик билэбин. Ол барыта эһиги таҥаскытыттан, хапкытыттан да көстөр, кэпсээҥҥититтэн, ипсээҥҥититтэн да биллэр. Дьэ, бу Узбекистан курдук үтүө дойдуну буларга барыта хайдах дьаһаҕаламмытай? Ким этэн, туох үөрэҕэр барбыккытын дьэ кэпсээри. Оччолорго биһи дэриэбинэ оҕолор буоллахпыт дии. Ол гынан баран Узбекистан Союзнай Республиката Ташкент куорат баар эбит диэн биһиги алтыс кылаастан дьиэбитигэр тоҕо эрэ путеводитель баар этэ Ташкент киэнэ биһиги дьиэбитигэр хайдах кэлэн хаалбытын билбэппин ол эрэн ити биһиги дьылҕабыт онно сыл олоруохтаах ыйаахпыт тардан ол кинигэ баар буолан хаалбыт быһыылаах алтыс кылааска наһаа өйдүүбүн таһа кыһыл уонна от күөҕүҥнээх Ташкент путеводитель диэн ыйынньык кинигэтэ баар буолбута оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы улаата 4-5 сылы быһа биһиги ол путеводители көрө көрөбүт биһиги Ташкент куоракка бу маннык үөрэххэ барар эбиппит. Аны оччоттон биһиги суруналыыс буоларга олох баҕарар этибит. Тоҕо диэххэ төрдүс кылаастан күн баччатыгар диэри иккиэн биһиги суруйан кэллибит. Инньэ гынан оскуоланы бүтэрээт, уонаҕа сыраһаастаах икки игирэ тэбистэн кыргыттар ким даҕаны арыалдьыта суох күннээх Узбекистаҥҥа барбыппыт. Онно киирэн үөрэммиппит. Онно ол үөрэнэр ылбытыгар эмиэ оттон итинник оскуолаҕа буолбут түгэннэрбит элбэх этэ. Ол омук иһигэр тем более биһигини били ким саргылаана, ким сардаана араарбат буоллахтара дии. Онон ол үөрэнэрбит саҕана биһиги олох чэпчэкитик үөрэнэн бүтэрбиппит. Тоҕо диэтэххэ, оҥостон кэлэн биирбит кэлэн эппиэттиир, аныгыскы ханнык эрэ предмеккэ атыммыт эппиэттиир. Инньэ гынан онно эмиэ чэпчэки үчүгэй баҕайытык үөрэммиппит, онно олох биһигини араарбаттар этэ. Онтон аны оччолорго ол Хибиэскэй Союз буолан били маннык анааһын диэн баар этэ. Үс сыл хайаан даҕаны үөрэммит сиргэр үлэлиэхтээххин диэн. Ол иһин биһиги ол сиэринэн биһигини үөрэхпитин бүтэрбиппитин кэннэ Ол ата туох идэни ылаат библиотекарда? Библиотекарь идэтин ыламмыт Сырдаринская область Ильичевскай район оройуонугар онно библиотечнай кииннэммит системаҕа үлэлии барбыппыт. Онно методиһынан үлэлээн саҕалаабыппыт иккиэн, онтон миигин биир сыл буолан баран, били саҥарарым иҥэрэрим, маннык халайар дьоҕурбун көрөннөр, отуттан тахха киһилээх били библиотека дьахталларын салайар библиотека директора буолан мин баара-суоҕа 22 сааспар үлэлээн саҕалаабытым. Ол онно тиийэн бараммын биһиги үлэлии тиийбит сирбитигэр нууччалыы биири даҕаны тылы билбэттэр. Оччоттон бары иһимир бэйэлэрин эрэ тылларын кэпсэтэллэр. Инньэ гынан отон биһиги иккиэн тылга дьоҕурдаах буоламмыт биир сыл иһигэр били узбекты нууччалыы словарь узбекча русча луҕаат диэни туттаммыт биир сыл иһигэр иккиэн узбекты тылы үчүгэйдик билэр буолбуппут. Тоҕо диэтэххэ отон били биһиги тылга дьоҕурдаах буоллахпыт дии. Ол тылга дьоҕурдаах буоламмыт биир сыл иһинэн узбек тылын бу сахабыт тылын курдук үчүгэйдик билбиппит. Уонна ол кэнниттэн мин били көҥүллүк бу библиотекардар иннигэр мунньахтыыр, семинардары ыытар этим. Отчуоттарын туох баар документацияны барытын узбек тылынан суруйар этибит. Биһиги оччолорго олоро сылбытыгар аны 87 сыллаахха государственнай тыллары аҥардас узбек тылын эрэ биллэрбиттэрэ. Ол иһин онтон ыла билин уччатла олох туттуллубат буолан туох баар маннык саҥарар мунньахтарыҥ, хаҥаҥ, дакылаатыҥ, толорор туох бар документацияҥ барыта кинилэр тылларынан буолуохтаах этэ. Онотон мин иккиэн үчүгэйдик узбек тылын баһылаабыт буоламмыт олох ыарырҕаппатахпыт. Онотон мин били Бир кыла телефон сотовайларын билмейди, мин уларга хабаас кылдым, мин уларга айтаман. Болар силер бактли болар экенсилер, телефон билмейсилер. Масалан, ата-аналарыңа меңе телефон алып бериң деп айтмайсыздар да. А бизге боларам шунака деп юрады. 2-3 yıl ана шу телефон ишлетады. Эдэр да буоламмын буолуо отучча үлэһиппин үрдээҕин кыайа хото тутар этим. Ото ити оччолорго эдэр буолаҥҥыт баҕар иилэ хабан ылбыккыт буолуо, осынан узбек тыла төһө ыараханый? Ары биһи иһиттэхпинэ киһи тыла тостор тыла. Вот он атын атын дьон истэллэригэр биһиги эмиэ бастаан тиийэн бараммыт ола биле пикала ассалам алейкум эрэ диэн тылы билэр этибит. Уонна ханнык да тылы билбэт этибит. Онтон били бээбит баҕабыт күүһүнэн бээбит олох тылга дьоҕурдаах буоламмыт үөрэттэхпит. Ол гынан баран биллэн турар ону ылынар киһи ылынар. Мин холобура узбек тылын киһи барыта ылыныы, киһи барыта көҥүллүк кэпсэтиэ дии санаабаппын. Тоойука туох буоллаҕа дии химмир ыарахан. Кинилэр били акценнара это кинилэр шева дииллэр. Ол акценнар кинилэргэ хатын. Биһи холобура бу хакалар арыы били дорҕоонноох улахан көбдьүөрэн оҕо саҥарабыт дии. Онто кинилэргэ буоллаҕына били тылларын хайда нарын баайдык сыыйан хаҥараҕын. Мин холобура кинилэр тылларын хаҥарабын наһаа Наһаа нарын үчүгэй байдык таххар. Холобура сахаҕа ти алаадьынан, кэлин саламаатынан ыалдьыты көрсүү бар дии. Узбек ыала тугунан көрсөр ыалдьыты? Туох аспаар буолар хайаан даҕаны? Ити холобура миигин кытта чугастыы билсэр дьоннор хаартыскаларбынан, видеоларбынан көрөр. Остуолга бастакы уочарат лэппиэскэ баҕатын уураллар. Биэс буоллун, уон буоллун, 15 буоллун, узбектар нон буоллаҕа дии. Дьэ оннук лэппиэскэ боҕотун кэчигирэтэллэр уонна биһиги хакалар курдук ипитии чэй аҕалан уурбаттар уонна били сразу итии итии аһылыккын аҕалбаттар. Кинилэргэ барыта били минньигэстэн аҕаланар. Эриэхэлэр, изюмнар, ити кураанах фрукталартан аҕаланар. Дьэ ону бастаан эн үчүгэй баҕайдык сыыйа баайы кэпсэтэ-кэпсэтэ аһыы олорбутун кэнниттэн Дьэ чаас аҥаара буолан баран, чаас курдук буолан баран, пловтарын аҕалыахтара, сурпаларын аҕалыахтара, лагманнарын аҕалыахтара. Онтон ол кэнниттэн түмүктүүр десерттара кинилэргэ оҕуруот аһа. Дьэ онно дыняҥ, арбуһуҥ барыта киирэр. Уулаах хаардаах диэбит курдук. Онтон дьэ ити кинилэр билигин хим биир тылларын тутан олороллор буоллаа дии. Биһи курдук кинилэргэ нууччалыы хим биир дэлэйдик хаҥары хуоҕа буолуо. Дьэ тылларын туһунан. Кэнники сылларга 2012 сылтан аҕалан бу сылга диэри түөрт төгүл баран кэллибит. 2012, 14, 16, 18. Онтон быйыл эмиэ барарды былааннаммыппыт атырдьаҕайыттан хомойуох иһин бу дьаҥ-дьаһах туран барбатыбыт. Онно бараһадьан билигин били урукку олоро сылдьыбыт кэммитигэр холоотоххо билигин. Бу тас дойдуттан туристар кэлэллэригэр иҥин ыарахан буолбут. Тоҕо диэтэххэ, билин кинилэр ол Хебеске хойуу сүрэллибитин кэннэ туһунан судаарыстыба буолан бараннар латинскай букваҕа көспүттэрэ. Инньэ гынан оскуола барыта латынныы тылынан букванан үөрэнэллэр. Ол иһин билигин ханна тиийбит сириҥ барыта латын букватынан ыйынньыктар тураллар. Ону холоругу биһи курдук дьоннор эмиэ ол тугу наһаа өйдөөбөт буоллахпыт, латын тылын букватын билбэппит. Инньэ гынан ары ыарырҕатабыт. Бу хан, хан туохха барар уол ыйынньыга турарый, маҕаһыыҥҥа туох диэн суруллубуттуй, олох барыта латынныы эрэ тылынан суру. Биир даҕаны нууччалыы хуруйунаахпаккын, оттон баҕар Ташкент куоракка иһин баар буолуон сөп киин куораттарга, но уобаластарга, районнарга, уонна кишлактарга барыта латынныы тылынан. Ону били урукку көлүөнэ кырдьаҕастар билигин эмиэ бэйэлэрин наһаа ырыгаталлар эбит. Аха, бэйэлэрэ даҕаны латыынны сатаан аахпаттар эбит. Уонна оттон биһи бардахпыт аайы Россияттан кэлбит дьоннору наһаа сөбүлүүллэр, ытыктыыллар уонна урут Хебескэй хаҕана биһиги бу Хебескэ хойууһу кытта биир хочуолтан аһаан олорбуппут, биир маннык экономикалаах олорбуппут наһаа да үчүгэй эбит, биир тыллаах, биир солкуобайдаах. А билигин буллаҕына бу эпикка дылы отучча сыл буолан эрдэҕэ туһунан барбыттара. Инньэ гынан туһунан барбыттарыгар бу төһө даҕаны отучча сыл ааһан иһэрин эрэрин иһин кинилэр улаханнык иһин биир ол кырдьаҕас көлүөнэ ылыммат. Онон билигин хас биирдии Арассыыйаттан кэлбит ыалдьыт Узбекистан хайа баҕарар уобалаһыгар тиийдэҕинэ саамай күүтүүлээх күндү ыалдьыт, кэтэһиилээх кэрэ киһи курдук көстөр. Оччо киһи куттаммакка барар. Онон киһи куттаммакка барар, онтон өссө эн тылын, тылларын билэр буоллаххына олор ытыс үрдүгэр сылдьаҕын. Биһи буола билһэ мүлүөттэн кэлэн түһээт даҕаны бэйэбит тылбытын умнан кэбиһэбит, икки аҥаар ый устата уоппускабытыгар баран бараммыт уһун күнү быһа узбектыыра тылынан кэпсэтэбит, икки аҥаар ыйга эппиккэ да били бэйэбит сахабыт тылбытын онно улаханнык Ыалдьытымсах буоланнар икки аҥаар ый сылдьар буоллаххыт. Ыалдьытым ону сорох дьоннор биһини сорох дьоннор биһиэхэ этэллэрэ ити эһиги икки аҥаар ыйы быһыдьаҕыт эһиги гостиницаҕа түһэргитигэр элбэх хаччыгы барбат дуо аһыыргыта суох узбек омук ыалдьытымсаҕа барыта итиннэ көстөр биһиги билэ пикадлы барыта маннык күнүнэн ыйыллар хасын кимҥэ ыалдьытта барыахтаахпыт кэнники күннэргэ атын аны ханнык уобаласка барыахтаахпыт холобура Узбекистан Каракалпакия республиката уонна 12 уобалас баар буоллаҕына, биһиги сэттэ уобалаһыгар уонна биир ити Каракалпакия республикатыгар сылдьан турабыт. Холобура, бу мин Саха сиригэр наһааннык элбэхтик сылдьыбаппын гынан баран, ити Узбекистан республикатын үксүн хайалаах сирдэринэн, яблокалаах ырай дойдуларынан, хлопоктаах сирдэринэн, бартынан күүлэйдээн олох Эпиканы били икки аҥаарыйбыт биһиэнэ биир күн курдук ааһан хаалар. Төттөрү кэлимээри ол. Төттөрү кэлибит саҕана биллэн турар арыйыт. Хомолтолоох баайы буолар буолуо. Онон быйыл барбатахтарын хаха хомойон олоробут. Оттон тэҥҥэ буллаҕына эһиил. Эһиил хайаан да бараҕын. Эһиил бардарбыт дии. Ити кэпсиигин дии. Олох былыргы олоҕордугар кэпсиир курдук буолааччыгын. Билигин даҕаны бу Узбекистаҥҥа холобура ыал буолууга дии холобура ити кэргэн кэпсэтиигэ олох былыргылыы туохта сиэрдэрин-туомнарын тутуһан олороллор эбит дии. Итини кэпсээ эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ, былыргы сиэри-туому кинилэр тутуһан олороллор. Ол кистэл буолбатах. Тоҕо диэтэххэ, биһиги эт, эт билигин этэн аһардым дии, икки сыл буола баран күлэйдээн кэлэбит диэн. Онон биһиги ынтах Узбекистаҥҥа тиийдэхпинэ бэйэбит суорумньуһут буолан хаалабыт. Тоҕо диэтэххэ, били бэйэбит ол чугастык билэр дьоммутугар, түһэн олорор ыалбытыгар, кыргыттардаах буоллахтарына, били кинилэр кыыстарын ыйыталаһан хыбааттааннар дьоннор кэлэллэр. Холобура биһиги Андижанский область Асака куоратыгар биир чугас билэр ыалларбытыгар биир ый түһүүлэнэн олордохпут дии. Ол онно биир күн иһигэр кинилэр сүүрбэ саастаах кыыстарыгар түөрт биэс сыбаат кэлэн барбыта. Онно биһиги эмиэ дьоһун баҕайытык туттан баран дастархан тула олороорун эмиэ дьыаланы быһаарсабыт, күтүөтү көрөбүт истэбит. Кыыскытын хайгыыбыт. Аха, кыыспытын хайгыыбыт, онтон күтүөт таххан барбытын кэннэ били бэйэбит хааламмыт маннык дьүүллэһэр буоллахпыт дии. Уонна этэбит, аха, бу уол эйиэхэ барсыан сөп, барсыа суоҕун сөп диэн итинник санаабытын этинэбит. Онон биһиги холобура ити бэйэбит чугастык билэр дьоннорбутугар Узбекистаҥҥа онон хорумньулубут, уонна Узбекистан хорумньутун онон били ис-иһиттэн үчүгэйдик билэбит диэххэ сөп. Ата те видео көрдөрбүтүн дии, онно букатын хас да массыына муҥунан матрас тиэйэн эрэллэр этэ. Дьону эппитин дии, кийииккэ барда ти матрас диэн. Ити ким тигэрий итини барытын? Бу биһи кэлбит ылбыт билигин кыыстарын кэргэн таһаарар. Халымнарын, массыынаны илдьэ барар сиэрдэрин-туомнарын тутуһабыт. Ол курдук бу курбачалар, таҥас-сап, иһит-хомуос, күтүөт өттүгэр күтүөт күтүөт өттүгэр барар. Ити ити кийиит өттүттэн 30 устуука ити билигин этэн аһарбытым курдук курбача. Онтон ити биһиги хакылары өйдүүбүт матараас уонна суорҕан ол иһигэр сыттык. Итинник кинилэр сүүрбэ 30 устуука курпачаны, суорҕаны, сыттыгы уонна даже билиһиргэ сытар көбүөрдэри иҥин барытын бэйэлэрэ тигэннэр, баайаннар, оҥороннор кыыс өттүттэн күтүөт дьиэтигэр ыыталлар. Туох уопсайынан кыыһы биэрэр дьоннор Узбекистаҥҥа наһаа ороскуоттаахтар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр кыыстарын биэрэн ыыталларыгар элбэх ороскуоту көрсөллөр. Тоҕо диэтэххэ уол кийиити ыларыгар бэйэтин тэлгэһэтигэр дьиэ туттар. Ол дьиэтин иһин барытын миэбэлинэн, туох баар утуйар таҥаһынан, барытынан көбүөрүнэн кийиит дьоно хааччыйыахтаахтар. Онон буоллаҕына холобура эн сыбаайба күн кинилэргэ тиийбитиҥ хороҕор биһи көрөн сырааччы эбитэ. Тиийбитин киһи эрэ үөрэ-көтө олоруох, 2-3 хостоох дьиэни киһи халтарыйар стенкэтэ, сервана, остуола, көбүөрэ, курпачата олох киһи эрэ ымсыырар. Киһи эрэ кэргэн тахха туруох курдук дойдута. Оттон эр киһи туох төлүүрүй уол дьабы күтүөт кэргэн ыларыгар? Кэргэн буолуохтаах уол өттүттэн кинилэр буоллаҕына чэ хаччыннан уонна сүөһүннэн бараанынан биэрэллэр холобура кыыс дьонугар. Аха, ол эрэн химир бэйэлэрэ этэллэринэн Узбекистаҥҥа кыыһы таһаарыы саамай ороскуоттаах. Холобура бу, бу күтүө, күтүөт эн дьиэҕэр киирэргинээҕэр эн кыыскын таһаараргар ороскуотураҕын. Онто ти билигин бу биһиэхэ холобура чэ эр киһи оруола наһаа түстэ диэн кэпсэтэбит, дьахталлар эр киһи үрдүнэн бардылар диэн кэпсэтэбит. Узбекистаҥҥа хайдаҕай уруккуттан ити сиэрдэрин тутуһан олороллор дуо? Дьахталлар эр дьоннор хайдахтарый оруоллара? Үрдээҕин тутуһаллар. Уопсайынан Отон бу манна хорохтор, уопсайынан хорох дьоннор этэллэр, ити Орто Азия дойдуларыгар чүөчэлэр дьээдьэни кытта биир остуолга олорон аһаабаттар, сыбаайбаҕа бары бииргэ олорон аһаабаттар, оннук диэн буолбатах. Ото уобалас-уобалас биллэн турар тус туһунан бэйэтэ туохтаах үгэстэрдээх, холобура ити туох Ферганскай долинаҕа, Андижан, Фергана, Наманган уобаластар киирэр дойдуларыгар кинилэр билигин сыбаайбаларын, ыал буолар урууларын барытын ислам тугар хөп түбэһиннэрэн, хокуонугар хөп түбэһиннэрэн оҥороллор. Онто олору биһиги олоро сылдьыбыт Сырдаринская уобалас, Ташкент, атын ити Джиза уобалаһа, Самарканнар итилэр арыы биле аныгылыы көрүүлээхтэр, истилээхтэр уонна оннук сыбаайбаларын рестораннарга оҥороллор, бардарга оҥороллор, ким кыахтаах бэйэтин дьиэтин тэлгэһэтигэр оҥорор. Онон химир хиэри туору хиэри туом үрдээхтик хайыыллар. Ону мин биири бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын. Мин хаамай урут даҕаны, билигин даҕаны хаамай сэҥээрэрим кыыс оҕо кыыһынан тахсыыта. Мин итини наһаа сөбүлүүбүн уонна итиниккэ наһаа кырдьык ытыктыыбын. Биһиэхэ оҕолор итини хиэр туом баар эбитэ буоллар биллэн турар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Кинилэргэ буоллаҕына Отон били хорох түгэҥҥэ бэйэ-бэйэлэрин билсиспэт уоллаах кыыс ыал буолар буоллахтара дии. Кинилэр бүгүн бу сыбаайбаларыгар көрүстүлэр уонна сыбаайбаларын кэнниттэн кинилэргэ биринчи охсум, ол аата сыбаайба кэнниттэн бастакы түүннэрэ буолар. Ол онно дьиэ кыыс өттүттэн саҥастара бу манаан турар эннэр били химмир били бииргэ буолар церемонияларын кэтииллэр маныыллар уонна ол хассыныгар ол барыта маннык атын химир туоһулуохтаахтар химир туоһулууллар ол баар билигин инньэ гынан холобура маннык көннөрү хиэри туому тутуспакка ыал буолуу эбэтэр оннук кыыһынан буолбакка кэргэн тахсыын кинилэргэ сэдэх суох да кэриэтэ. Узбекистан туһунан кэпсэттэхпитинэ төһө баҕарар бара туруохпутун сөп. Онтон бу билигин бу ыарыы турар кэмигэр Узбекистан балаһыанньата хайдаҕый? Дьэ дьиктиргиэм иһин узбектар 37 мөлүйүөннэр. Билиҥҥи бу бүгүҥҥү күннээҕи туругунан кинилэргэ 75 тыһыынча киһи ыарыйда. 75 тыһыынча киһиттэн 71 тыһыынча киһитэ үтүөрдэ. Онтон ордубута эмтэнэ сыталлар уонна 503 киһи форма оһоллонно. Онон дьэ билбэтим кинилэргэ ити хайдах итинник арыы балаһыанньалара үчүгэйин уонна ол иһин буола кинилэр билигин Ташкеҥҥа, Самаркаҥҥа баар били эбии арыйбыт туохтарын балыыһаларын барытын сабыталаан эрэллэр. Бу бэҕэһээҥҥиттэн уже хабыталаан эрэллэр. Ол иһин билигин оннук туохтар балыыһалар, инфекционнай балыыһалар Ташкент куоратыгар уонна Самаркаҥҥа эрэ хаалбыттар. Атын хаамай кыыс оҕо ыал буолар сааһын Узбекистаҥҥа таардаҕын дии. Бу олохтоох уолаттар дьэ кэргэн ылаары хорумматахтара дуо? Тоҕо онно ыал буолар кыаллыбатаҕай бу? Узбекистантан 92 сыллаахха биһитиннэн кэллэхпит дии. Туох хойуу сүрэллибитин кэнниттэн. Ол аата биһиги 18 сааспытыгар барабыт, уонна 28 сааспытыгар били күөгэйэр күммүтүгэр сылдьар дьэ кыргыттар төннөн кэлэбитти. Ону кэлбиппит кэнниттэн кэргэн тахсыахпар тахсыахпытыгар диэри ити дьон эрэ барыта итини наһаа интэриэһиргиир. Чэ күн бүгүнүгэр диэри оннооҕор ыйыталаһаллар. Оччолорго эһиги тоҕо маннык омук киһитигэр кэргэн тахсыбакка оччолоох история дойдутугар олохсуйан хаалбатаххытый диэн. Ону мин бу боппуруоһу биллэн турар биэрэллэрин наһаа сөбүлээбэппин. Тоҕо диэтэххэ, биһиги кырабытыттан дьиэ кэргэммитигэр наһаа патриотическай өйдөөх-санаалаах улааппыппыт. Били коммунист партия оҕолоро буоллахпыт дии. Ол иһин оннооҕор ол били Узбекистаҥҥа сылдьан иҥин биһиги эр дьонно билсээри гыннахтарына били олох бэйэбитин наһаа кытаанах баайдык туттан кэпсэтээччибит эҥин суох. Аха. Ан туран буоллаҕына били аны иккиһинэн буоллаҕына мин ол библиотекаҕа директордаан бараммын миигин били тылы үчүгэйдик билэрим уонна халайыр үлэҕэ дьоҕурдааҕым иһин бастаан райисполком, райсовет, онто кэлин бэйэлэринэн хакимият диэн ааттаннаҕа дии. Онно сокуоннай саастарын хитэ илик оҕолор хамыыһыйаларыгар миигин эппиэттиир секретарынан райисполкомҥа үлэҕэ көһөрбүттэрэ. Уонна өссө икки хосто дьиэни талларбыттара үс дьиэттэн. Ону ол үс дьиэттэн таламмын олох саамай үчүгэйигэр талан онно олороммут ол бу хака иһигэр кэлиэхпэр мин райисполкомҥа эппиттээх үлэҕэ сылдьыбытым. Онон буоллаҕына били эн төһөннөн үрүҥ үчүгэй үлэҕэ үлэлиигин даҕаны эйигин били дьиэ хаһаайкатын быһыытынан көрбөттөр эбит. Бу кини элбэх оҕолонон дьиэҕэ-уокка олоруо уоҕа, элбэх оҕону төрөтүө уоҕа, үлэм диэн бара туруо диэннэр оннукка кинилэр били тэйэ тутталлар этэ. Ото биһиги ол хаҕына да иһиммир маннык бэйэбитинэн билээччибит. Холобура иһин ымсырааччылар бааллар этэ холобура били кырдьаҕас дьоннор узбек тылы билэрбит иһин биһигин наһаа билээччилэр. Кийиит оҥостуохтарын баҕарааччылар бааллар. Баҕарааччылар бааллар этэ. Уонна биһиги били Узбекистаҥҥа иккиэн игирэлэр буоламмыт онно Фатима Сухранынан сылдьыбыппыт аны уонча ылы быһа. Бэйэбит ааппытынан буолбатах. Бэйэбит ааппыт докумуоҥҥа эрэ баар. Ону ымсырааччылар били кинилэр көрдөхтө биһи үчүгэй үлэлээхпит, үчүгэй хамнастаахпыт, дьиэлээхпит, уоттаахпыт, кинилэр тылларын билэбит, сиэрдэрин-туомнарын барытын билэбит, бэйэлэригэр сороҕо үөрэтиэх курдук буолабыт. Ол иһин биллэн турар ымсырааччылар ону һуох чолох хакабыт сирин иһиммир ханыыбыт, хаһан даҕаны биһи умнубатахпыт. Онон мин билин холоро бу хакам сиригэр кэлэн олороммун. Бу сахам демографическай балаһыанньатын тупсараммын, биэс оҕолонон, халгы өссө иһиэннэрдэнэн олорорбуттан наһаа астынабын, наһаа астынабын. Уонна уопсайынан даҕаны эдэр ыччакка этиэм этэ. Бэйэҕит төрөөбүт дойдугутун таптааҥ, сахаҕыт сирин таптааҥ. Эһиги омук дойдутугар эдэр ааскытыгар олоруҥ, үлэлээҥ, күүлэйдээҥ, ол эрэн олоҕу олох укулаатын оҥостуу барыта киһи бэйэтин төрөөбүт дойдутугар буолуохтаах диэн мин инньэ диэн сүбэлиэм этэ. Дьэ уонна Узбекистан тематын узбектыы хоһоонун түмүктээтэхпит наастык буолара буолуо. Наһаа элбэҕи кэпсэттибит дьэ уонна бу төрөөбүт тылгыттан итэҕэһэ суохтук саҥарар узбек тылын дьэстиэх эрэ. Ото бу мин били хаҥа мэлбэҕэбэк буолан бу Узбекистаҥҥа химир хылайы барабыт онно били юбилейдарга, сыбайбаларга сылдьабыт. Онно миэхэ тыл биэрдэхтэринэ мин кырата час аҥара саҥарабын. Ол кинилэр тылларынан эҕэрдэлиибин, саҥарабын уонна биллэн турар биһиги бу били ыраах сидьэр буоламмыт мин наһаа били уйадыйа ааҕар үчүгэй баҕайы кинилэр биллэр поэттара Абдулла Арипов суруйбут хоһооно бар. Бу хоһоону мин кинилэргэ ааҕан иһитиннэрдэхпинэ, мин ааҕан бүппүтүм кэнниттэн олох ытыс таһынаачтар уонна бу ханнык эрэ биһи билбэт Россиябыт кыра сириттэн, Саха сириттэн кэлбит омуктар биһиги хоһооммутун бу биһиги тылбытынан ааҕыту биһиги ити хоһоону аан бастаан иһиттибиттиннэр наһаа сөҕөллөр, кыбысталлар. Ол аайыттан биллэн турар мин ити хоһооммун иһиммир били онно манна мэлдьи ааҕым да. Мин Нечүн Себаман Узбекистаны диэн бу Абдулла Арипов хоһоонун мин билин кыратыбыта кылгастык этэн аһарым ди. Мен нечүн севаман Узбекистоны, боғларын жаннат деп күзетаман, нечүн бардоқларган тупроғны, упаман тупроғын бебақо ватан. Аслида тупроқны одыл табиат, тақсым айлаған ку ер үзіге теңт, нечүн бу тупроқ деп йығлады Фурхат, о қашқар тупроғы, қашоғмыдың сен. Хуш, нечүн севаман Узбекистаны, Сабабын айткын деслер менга, шойрона гузал сузлардан олдым, мен тазым кыламан оны халкымга. Ватанлар, ватанлар, майле гулласын, боғунсын монголик муздахам. Амма лекин юртым сени фақат бойлыкларын үчүн севган фарзан буса кечирма асла. Өзбекистанга таптал туһунан. Бу мен Узбекистаны акта саны хыджарын хыджарым туһунан мин тоҕо Узбекистаны актабыны диэн тылбаастаах бу хоһоон. Мэлдьи сөбүлээн ааҕабын. Туохха хайдахпына биле аҕыннахпына бэйэбэр ааҕа сылдьар. Дьэ, онотон салгыы бүгүҥҥү күҥҥэ кэлиэххэ. Ата мин Саргылаананы бэккэ диэн билэбин, күн ахсын эппитим курдук алтыһа сылдьабыт. Оннотон хаамай дьахтар быһыытынан биһириирим диэн асчытыҥ, күн ахсын эмиэ Узбекистан араас астарын аҕалан күндүлүүгүн, аны туран наһаа үчүгэй төрөөбүт күн дьоро күннэрбитин эмиэ эн аһылыккынан билэтээччибит дии уонна хаамай сэҥээрэрим диэн биэс оҕо тухары дьиэҕэр олорбуккун. Ити, ити олоҕум хаамай дьоллоох түгэннэрэ. Билигин холбора дьоннор миигин ыйыталлара, бу эн урут көстүбэккэ ханна үтэ сылдьыбыккыный, эн иһиллибэт этиҥ дии дииллэр. Дьэ ол кырдьык. Мин хаамай дьоллоох түгэннэрим 18 сылы быһа дьиэҕэ 10 сыл иһигэр биэс оҕолонон, үс кыыстанан, икки уолланан, 10 сыл иһигэр иккилии барыларын иккилии арыттаах төрөөммүн 18 сылы быһа кинилэр хаһан үс саастарын туолуохтарыгар дылы дьиэҕэ олорбут дьоллоохпун. Наһаа да кэрэ кэмнэр эбит. Ол иһин холобура мин билим бэйэбэр да оҕолорбор этэбин, эһиги үлэннэн барымаҥ, карьера оҥостумаҥ. Киһи орто дойдуга айыллан кэлбитэ бу дьиэ кэргэни үчүгэйдик маннык олоҕун тэрийэн, оҕолонон-урууланан, кинилэргэ үчүгэй иитиини биэрэн олоруохта. Ону хаамай үчүгэй кэрэ кэмнэр. Мин олох кыбыстыбаппын, 18 сыл быһа дьиэҕэ үлэлээбэккэ олорбутум диэн. Кэргэним Николай Кимович Степанов наһаа мин дьолбор көстүбүт һымнаҕас, үтүөкэн киһи. Бу дьиэ иһигэр кини холобура миигин кытта барытыгар тэҥҥэ сылдьыһар. Бу биэс оҕо туххары түүннэр күнүстэри кини барытын кыһылларыгар көссөр. Бастакы кылааска бардахтарына бастакы кылааска мэлдьи уруоктарын кини аахтарар. Билигин ан бары устудьуон иҥин буолан эрэллэр. Балыыһаҕа ыарыйдахтарына тэҥҥэ сылдьыһар. Онон мин олоҕум аргыһа үтүөкэн, һымнаҕас майгылаах. Олох маннык били тырытта-тымта кыыра сылдьыбат буолан ол иһин үчүгэй баҕа дьиэ кэргэн олоҕунан олорор буоламмын оччо уһуннук үлэлээбэккэ олордоҕум дии. Онон билигин бэйэм биэс оҕолоохпун. Бастакы улахан кыыһым үөрэҕин бүтэрэн билигин бу Дьокуускай куорат 29 нүмердээх оскуолатыгар история учууталынан үлэлиир. Онтон иккис кыыһым Зульфия. Кини Санкт-Петербурга бу дизайн университетыгар быйыл үһүс курска үөрэнэр. Онтон үһүс кыыһым Иванна Айыы кыһата оскуоланы бүтэрэн баран маннааҕы университет төрдүс курска архитектор идэтигэр үөрэнэ сылдьар идэтин наһаа сөбүлүүр. Онтон төрдүс уолум Алгыс быйыл национальнай гимназияны бүтэрэн эмиэ математика институтугар бастакы курска үөрэнэ үөрэнэ сылдьар. Онтон саамай оҕо түгэҕинээҕи оҕобут Айхал Багынанов Саха гимназиятын онус кылааһын үөрэнээччитэ. Аны интэриэһинэй диэн мин оҕолорум били куорат түөрт оскуолатыгар үөрэммиттэрэ, инньэ гынан түөрт оскуолатын барытын эксперименнээн олорор төрөппүт буоллаҕым дии. Ханнык оскуолалар үчүгэй үөрэҕи Оннуттан бу куорат сиргэ олохсуйбут ыал диэтэххэ уу хахалыы оҕолоргун кытта алтыһаҕын дии. Бу бэйэҥ холобур Узбекистаҥҥа уһун-баатык толорбут буолларгын, ону то сүбэ быһыытынан итини хайдах хитистинэн оҕолор хахалыы, уу хахалыы хаҥаралларын? Мин оҕолорум кыраларыгар бары нуучча уһуйааныгар сылдьыбыттара. Дьиэм утары Ласточка диэҥҥэ онно барыта нууччалыы үс түөрт сылы быһа нуучча детсадыгар нуучча уһуйааныгар ыттахтара дии. Ол эрэн буолла мин оҕолорбор биэс оҕолор барытыгар үс сааһыгар диэри маннык били иитиилэригэр болҕомтобун уурабын. Били хаҥа тылланааттарын кытары мин барыта олох сахалыы дьиэбит иһигэр эйгэбит сахалыы уонна бэйэлэригэр мэлдьи этэбин оҕолор эһиги дьиэ иһигэр барыта аҥардас сахалыы тылын хаҥырыктааххыт нуучча тылын буккуйбаккыт уонна уопсайынан даҕаны сахалыы эйгэни иһиэри-туому тутуһан тылы өһү барытын үчүгэйдик билэн сылдьыахтааххыт диэн тылланааттарын кытта үс саастарыгар диэри уонна үс саастарыттан оннук били бэйэм иитэр туһунан ньымалаах этим. Ол онтукайым түмүгүн билигин улааппыттарын кэннэ көрө сылдьабын. Онон биллэн туран мин киэн туттабын. Оҕолорум олох сахалыы иитиилээхтэр, сахалыы өйдөөхтөр, санаалаахтар уонна сахалыы сиэри-туому тутуһаллар. Эти билигин тын кыргыттар эмиэ карьераҕа талаһар, оҕоломмокко буола сатыыр ыал буолар иҥин утарар иҥин кыргыттар бааллар. Дьэ онно наһаа үчүгэй сүбэлээн туох эрэ диэн этэр эти дьиэ кэргэн уйатын тутан олорор далбар хотун буоларбын байат. Мин Саха сирин эдэр кыргыттарыгар этиэм этэ. Эһиги бу олоххо кэлбит сыалгыт-соруккут ыал далбар ийэтэ буолан, кырачаан сахалары төрөттөн, дьиэни-уоту сылаастык, сымнаҕастык, минньигэс астаах-үөллээх тутан олороргут бу эһиги, биһиги дьахталлар, эһиги эдэр кыргыттар олоххо саамай сүрүн сыалгыт-соруккут буолар. Онон мин эдэр кыргыттары наһаа итинник үлэҕэ, карьераҕа уктубаккалар, дьиэ кэргэҥҥэ ураты болҕомтолорун ууран оннук ыал буолалларыгар, элбэх оҕолоноллоругар уонна оттон республикабыт демографическай балаһыанньатын тупсаралларыгар, сахабыт ахсаана өссө элбии турарыгар баҕарыым. Сиргэ кэлбит аналларын толору толороллоругар диэн. Оннук, оннук. Сөп. Дьэ тиэмэ кырдьык наһаа туох астык, онуттан бириэмэ баара эбит олор өссө кырдьык киһи алхыы туруо эбит. Онуттан билигин дьэ кыым хаһыаппытыгар кэлиэххэ. Үйэни үйэ кэмин тухары дьэ бу саха олоҕун-дьаһаҕын суруйбут номох буолбут хаһыакка иккиэн көрүстүбүт. Дьэ бүгүҥҥү кыым кыымҥа үлэлии сылдьар дьэ бу санааҕын кытта атастас эрэ. Хайдах кэлбиккиний? Бу кыым хаһыакка били эппитим курдук дьиэбэр 10 сыл олорон бараммын, олох хайаан даҕаны хаһыакка үлэлиэхтээхпин диэн иһин биир ыһыллаах уруктаах этим, санаалаах этим. Наһаа били саха кыымы ол 10 сыл дьиэ олорорбор мэлдьи ылан ааҕар хаһыатым этэ. Онон оччолордооҕу уһуруйуулар иһин бир өйдүүбүн. Онуттан ол иһин бир үлэлиэххэ наада диэн санааттан били оҕолорум улааттахтара дьэ ол иһин бу Кыым редакциятыгар Мария Николаевна Христофороваҕа кэлэн хаалбытым. Ону миигин тута үлэҕэ ылбыта. Ол күн кэлээппин кытары наһаа өйдүүбүн. 2013 сыл олунньу 11 күнэ пятница. Үлэлии киирэн бараммын, били оччолорго мин кинилэргэ үлэҕэ киирбэтэҕим эбитэ буоллар, били элбэх оҕолоох ыал ийэтин ханнык тэрилтэ үлэҕэ ылыаҕай? Оннук туохтар бааллар дьиҥинэн көрүүлэр бааллар, ирдэбиллэр. Онон буоллаҕына бу аҕыс сыл анараа өттүгэр тапталлаах хаһыаппар, ыра санаа оҥостубут бэйэм бу идэбэр миигин бу суруналыыс быһыытынан бу үүннэрэн таһаарбыт хаһыаппар Кыым хаһыакка уонна биллэн турар Мария Николаевна Христофороваҕа элбэх оҕолоох ыал ийэтин ылаҥҥын үлэлээх, хамнастаах, дьиэ кэргэн бюджетыгар эбии харчыны оҥорор үлэһит гыммыккар мин наһаа махтанабын. Эйиэхэ кыым тугу биэрдэ, тугу иҥэрдэ? Кыымҥа үлэлээһин. Итини таһынан. Ол кыымҥа кэлэн баран мин сахалыы тыллар олох үчүгэйдик суруйарга үөрэнним. Урут буоллаҕына били кэмари нууччалыыга таттаран суруйар эбит буоллахпына, Оннооҕор били дорообо диэн тылы кистэлэп буолбатах, мин кыымҥа үлэлии кэлиэхпэр дылы дорообо диэн тылы туттубат этим. Онтон билигин оннооҕор уулуссаҕа нууччалар көрдөхпүнэ, бэйэм диэбэр подъездка нууччалар көрдөхпүнэ, дорооболоруҥ диибин уонна онтукабыттан бэйэм соһуйабын. Онон буоллаҕына бу кыымҥа кэлэммин мин өссө били дьиэ иһинээҕи сахалыы эйгэм ыыра кэҥээтэ. Күндү биир дойдулаахтарым, республика олохтоохторо, Саха тыла баар буоллаҕына биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит оннук өйгө-санааҕа иитиллиэхтэрэ. Онно биир эрэ суол баар. Биһиги оҕолорбутун бу сахалыы кыым нөҥүө, бэлэм буол хаһыат нөҥүө оҕолорбутун сахалыы тыҥҥа иитиэххэйиҥ, үөрэтиэххэйиҥ, аахтарыаххайыҥ уонна сурутуоххайыҥ. Дьэ, махтал Саргылаана, салҕыы даҕаны кыыммыт сахалыы тыынын салҕаан биһиги үлэлиэхпит-хамсыахпыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан эттэххэ, хас биирдии саха ыала кыымнаах буоллун, уонна да салҕыы даҕаны биһи маннык суруналыыстарбытын сырдатан эһиэхэ анаан тахсыахпыт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.